Dopo di chest fats, il Signôr al sielç altris 72 dissepui e ju manda doi par doi denant di se, in ogni citât e lunc che al stave par visitâ. Ur diseve: Il racolt al è bondant, ma lavorents a 'nd è pôcs. Preait alore il paron dal cjamp par che al mandi lavorents par so racolt. Lait, ve, ju us mandi come agnei framieç i lôfs. No stait a puartâ ni sporte, ni sac, ni sandui. Pa strade no stait a saludâ nissun. Cuant che jentrais tune cjase, disêt prin di dut: Pâs a cheste cjase. Se a 'nd è cualchidun che i ten a la pâs, al cjaparà la pâs che i augurais, se no il vuestri auguri nol valarà nuie. Restait in chê cjase, mangjait e bevêt ce che us daran, parcè che il lavorent al à dirit di jessi paiât. No stait a passâ di cjase in chê atre. Cuant che larês intune citât, se cualchidun us acete, mangjait ce che us ufrìs. Vualtris, i malâts, constatais e disêjur: Il ream di Diu al è dongje. Se invezit jentrais intune citât e nissun no us acetarà, lait fûr in place e disêt: Nô o scjassìn cuintri vuatris ancje i pulvins de vuestre citât, che si è taçât tor dai nestris pîts. Tignît a ments però che il ream di Diu al è dongje. Us garantìs che te dì dal judizi la int di Sodome e sarà tratade cun mancul rigôr che no la int di chê citât. Puar me te, Corazin, puare me te, Betsaide, parcè che se i meracui fats inframieç di vuatris a vossin stâts fats a Tir e a Sidon, dopo mai che la lôr int si sarès convertide, vistintsi cun tant di sac e taponantsi il cjâf di cinise. Par chel te dì dal judizi la int di Tir e Sidon a sarà tratâts cun mancul rigôr di vualtris. E tu, Cafarnao, sarâstu forsit puartade fin tal cîl? No, tu plombarâs jù tai abìs. Chel che us scolte vualtris mi scolte me, chel che us sprese vualtris mi sprese me, chel che mi sprese me al sprese chel che mi à mandât. I 72 dissepui a tornarin indaûr plens di gjonde disint: Signôr, parfin i demonis nus ubidissin cuant che clamìn il to non. Lui ur dise: O vedevi Satana plombâ jù dal cîl come un floc. Us ai dât il podê di tibiâ sarpints e scjarpons e di fruçâ ogni potence dal nemì. Nuie nol podarà fâus mâl. No stait però a gjoldi parcè che i demonis us stan sot, ma invezit parcè che i vuestris nons e son scrits tal cîl. In chê stesse ore Jesù si colmà di gjonde tal Spirit Sant e al disè: Ti ai agrât, Pari, Signôr dal cîl e de tiere, parcè che tu âs platadis chestis robis ai sapients e ai inteligjents, e tu ur âs palesadis ai piçui. Sì, Pari, parcè che cussì ti à plasût a ti. Dut mi è stât dât dal Pari gno, e nissun nol cognòs cui che al è il Fi, se no il Pari, né cui che al è il Pari, se no il Fi, e chel che il Fi al volarà palesâ. Po si volte viers dai siei dissepui, ju clame in bande e ur disè: Fortunâts voi che viodìn dut chestis robis, Di fat us dîs che une vore di profetis e di rês e àn bramât di viodi ce che o viodês vualtris, ma no lu àn viodût, o sintînt ce ch'o sintîn vualtris, ma no lu àn sintût. Un dotôr de leç, volint metilu a lis provis, al jeve sù e i disè: Maestri, ce aio jo di fâ par vê la vite eterne? Jesù i rispuindè: Ce isal scrit inte leç? Ce leistu? Chel om al disè: Tu amarâs il Signôr, to Diu, cun dut il to cûr, cun dute la tô anime, cun dutis lis tôs fuarcis e cun dut il to sintiment, e il to prossim come te in persone. Jesù i disè: Tu âs rispuindût ben, fâs cussì e tu vivarâs. Ma il dotôr de leç, volint cjatâ fûr une reson, i disè a Jesù: Ma cui isal il gno prossim? Jesù i rispuindè: Un om al vignive jù di Gjerusalem a Gjeric, cuant che si intivà tai brigants che i puartarin vie dut, lu pestarin e po si 'nt lerin lassantlu li plui di là che di ca. Par cumbinazion al passè par li un predi. Al viodè l'om ferît e al lè dret di chê altre bande de strade. Ancje un levit al passè di là. Ancje lui lu viodè e, passant par dongje di lui, al lè paiât siet viaç. Invezit un samaritan ch'al jere in viaç i passè dongje, lu viodè e al sint dûl di lui. Si sbassè sore di lui, al strucjè vueli e vin su lis sôs feridis e jes fassè. Po lu clame sul so mus, lu puarte te locande e al fâs dut il pussibil par judâlu. Tal doman al tire fûr doi denârs, je dà al ustîr e i dîs: Viôt di lui e ce che tu spindarâs in plui tal rifondarai cuant ch'o torni indaûr. Cui di chei trê ti parial ch'al sedi stât il prossim di chel che si jere intivât tai brigants? Il dotôr de leç i rispuint: Chel ch'al à sintût dûl di lui. Alore Jesù i dîs: Va e fâs ancje tu compagn. Intant ch'a jerin pa strade, Jesù al jentre tun paîs e une femine che veve non Marta lu jozà in cjase sô. Sô sûr, che veve con Marie, si sente dongje dal pîts dal Signôr e a stave a scoltâ ce ch'al diseve. Marta invezit e jere dute cjapade des sôs grandis voris. Alore si fasè indevant e i dîs: Signôr, no viodistu che mê sûr mi à implantade di bessole a fâ lis voris? Dîsi mo che mi dedi une man. Ma Jesù i rispuint: Marte, Marte, tu basilis e tu scombatis par masse robis. Invezit une sole e je chê che e je convenente. Marie e je à sielzude la part plui biele, che nissun no i puartarà vie.